Россияса президент Владимир Путин паніс странаын семьялы сиӧм во. Такӧд йитӧдын кыпыд аддзысьлӧм котыртісны Коми Республикаса юралысьлӧн администрацияын. Сэтчӧ чукӧртчисны регионса медбур семьяяс. Паськыдджыка висьталас Анастасия Михайлова. Добрый день, дорогие друзья, добрый день. Я приветствую вас на Всероссийском семейном форуме, который даёт старт году семьи. Быд сикас сьӧкыдлун позьӧ венны, кор страна ӧтувъя. Россия ыджыд, уна челядя семья, кӧні век отсаласны да доръясны. Доръясны семья, мам-батьӧс да челядьӧс. Семьялӧн во — страналӧн сӧвмӧдан нырвизь. Главное предназначение семьи — это рождение детей, продолжение рода, а значит, продолжение нашего народа, нашей многовековой истории. В семье укоренены наша культура, идентичность, национальный характер. Сегодня в некоторых странах, как вы знаете, институт семьи, нормальные, просто нормальные человеческие ценности цинично разрушаются, подменяются псевдоценностями. Там предают забвению и традиционные семейные ценности. А мы, напротив, будем их сберегать, будем их укреплять, передавать будущим поколениям. Это безусловный выбор нашей страны. Миян традицияяс медтӧдчанаяс. Семьялӧн институт — миян национальнӧй озырлун, пасйис Владимир Путин. Семьялӧн воӧ нуӧдӧны «Россия» выставка-форум. Сергей да Соль Мишаринъяс на лыдын, кодъяс ӧзтісны семейнӧй бипур. Ыпъялысь биторъяс лэбисны страналӧн 12 регионӧ. Комиӧ семьялӧн волысь битор том гозъя вайисны самолётӧн. Эстафета примитісны миян муниципалитетъяс, а сэсся сетасны Архангельсклы. Очень, на самом деле, сложно. Самолёт укачивало туда-сюда, но я старался, держал. Самолётын ме куті биа лампадасӧ. Тайӧ зэв кывкутана, киысь эг лэдзлы весиг здук кежлӧ. Зэв кыпыда ӧзтісны семейнӧй би, миянлы зэв нимкодь, мый сэтчӧ веськалім. Сергей да Соль декабрын «Россия» выставка вылын ворсісны кӧлысь национальнӧй традицияяс серти. Челядьыс абу на, чайтӧны, лоӧны уна челядяӧн. Очень хорошо, что глава Республики Коми уделяет этому вопросу большое внимание. Зэв бур, мый юралысь тӧждысьӧ семьяяс вӧсна. Ме тӧда, мый кырымаліс индӧд: анькӧд чужтас кагаӧс 24 арӧсӧдз сетасны 500 сюрс шайт. И со Мишаринъяс восьтӧны Комиын семьялысь во. Тані жӧ конкурсын вермысьяс — Ыбысь Шуктомовъяслӧн семья. Быдтӧны квайт челядьӧс. Кӧрткерӧс районысь Панюковъяс — Александр Католиков премияса лауреатъяс. Налӧн ӧкмыс челядь, квайтыс приёмнӧй. Ухтаысь Андреевъяс квайт челядяӧсь, наградитӧма «Родительская слава» орденӧн. Михайловъяс — СВО-са участникъяслӧн семья. Лобановъяс гӧтрасьлісны 50 во сайын, наградитӧмаӧсь «За любовь и верность» медальӧн. Семьяяс династияяс: артистъяс, педагогъяс, спортсменъяс, врачьяс. Ставныс найӧ том йӧзлы пример. От семьи, конечно, мы от него очень много ждём, но очень много и хорошо к нему подготовились. Очень много семью, на укрепление семьи, на становление семьи очень много и предусмотрели. Вот я могу сказать, чтобы вы представляли, мы в этом году потратим на меры поддержки семьи, семей ребят, которые воюют, почти 9 миллиардов рублей. 9 миллиардов рублей. Комиын семьяяслӧн воӧ лоас уна мероприятие. Февральын — спортивная семья, сентябрын — сиктса семьяяс. Тӧлысьяс сиасны уна челядя да том семьяяслы. Регионса семейнӧй капиталыс ӧні 300 сюрс шайт. 10 пӧв содтӧма быд тӧлысся мынтӧмъяс нӧбасьысь аньяслы да том мамъяслы. Медикъяслы сідзжӧ содтасны мынтӧмъяс. Уна челядя семьяяслы отсаласны ньӧбны машина да оланін. Шесть и более детей в этом году семьи получат выплату, субсидию на приобретение жилья или квартиры. Причём это соразмерно потребности большой семьи. Ну, условно говоря, вот восемь человек, да, шесть деток и мама, и с папой, исходя из нормы, квадратного метра, исходя из стоимости рыночной сегодня на территории Республики Коми. И дальше они сами определяют. Они могут купить дом, потому что это большие деньги, это там миллионы. А они могут купить квартиру, то есть по рынку они купят те квадратные метры, которые им нужно на большую семью. Соответственно, 25-й год у нас пять и более детей. Владимир да Любовь Кулёминъяслӧн кӧкъямыс детинка да вит нывка. Медся ыджыдыслы 30, ичӧтыслы 11 арӧс. «Родительская слава» орден. Республика отсаліс налы судзӧдны оланін. За все прошлые годы мы сильно не чувствовали, практически не чувствовали. Воддза воясӧ миянлы отсӧг эз вӧвлы, и выль юралыськӧд ми збыль аддзам отсӧг, выль оланін миян лоис. Семья — тайӧ муслун да шудлун и быдлунся удж. Торйӧн кор челядьыс уна. Быд во республикаын содӧ уна челядя семьялӧн лыд. Ӧні 11 сюрс. Медбуръяслы сетӧны «За достойное воспитание детей» республикаса медаль, а сідзжӧ «Родительская слава» орден. На дінӧ сьӧм. Поддержку республики чувствуем. Республикалысь отсӧг ми аддзам. Воис и мам капитал, и му участок. Многодетная семья — это, конечно, очень сложно, очень трудно. Уна челядь, дерт, сьӧкыд, уйсьтӧм войяс, уна мырсьӧм, но миянлы тайӧ и уна вынъяс сетӧ. Тӧдчана, мед семьяяс котыртісны, содтісны да эз торъявны. Буретш та вӧсна Комиын отсалан мераяс лоасны оз куш семьяяслӧн воӧ. Медводдза куим вонас кӧсйӧны содтыны кага вайӧм вонас 1,5 сюрсӧдз. Семья — республикалӧн да страналӧн аскиа лун да подув. Анастасия Михайлова, Екатерина Родина, «Юрган» телеканал.